banthar úsáid as na físeanseo ar bhaile díospóireacht a chothú i meas grúpaí atá tuairt fin Blanatanga. Is bhí gach grúpa a bheith sé heachta níos le na Blanatanga héin, ach tá glór na gael dóchasach go gur na físeanseo leis blé anthar ar bhaintéam na Blanatanga. Se sin aontú físe, sprochan agus gríomhachtaí agus cuasaí monitúireachta. Mar a pléú sa géad ísean, tá sé tábhachtach físe legan síos ag túsa frusas. Sin íseo cheanglíonn na cudna éagsúla ar fad gon Blanatanga le chéile. Mar a dúrú áfach bíonn an ísean sách generalta, mar sin ar nó tasaíonn sprochanna níos sonraí le cuidiúlinn an íse bhaint amach ar bhealach cóirdaithe agus céimnithe. Ascríonn na sprochanna sin as a bhís. Go teoiriciúil, bunan baint amach na sprochanna leog agus fíorú na físe. Is an mhór a tugaíonn na go bhfuil muid géirí géal phobal foinniúil in mharthanna a bhhainniú a gandar an uachtar clúnaí. Tá spriccanna téimiúil a gin a lugan amach cádaíad in áit an bhfuil an bhéim a gine sa bhí muid a plé chuid mhór le teolaí, muid a plé le obaráige go smur le pátí seo a teach fríd na géal scána ach na námhaigh fáil úsid nó fémar bíad is an teanga in éile hané a trín ar a gúnan gadaí na scola. Gael scores for a male first, yeah. Tá muid a plé le éideachas inta phobal, le rangan na Gaeilge mar chuid amháin lei sin agus éideachas ar an bhealach is leithne, agus tá muid a plé fásta le tionscadal sóisialta, agus is dóilm na agan túr na gríomhaíochtaí. Ag ascairt óna spriccanna sin agus na tionscadal. Bhí muid a gcónaí a géirí cinse a dhéanamh go bhfuil muid ag tagart siar dat an mór sprec. Bethóir amach na sprochanna seo sonrach agus intúiste. Céir go díreach atá muid gur bhaint amach, cé na sprochphobal nó na páirtí leasúir legatá gceist, agus cé na réimsí ar bhfuil a caint. Cuidíonn taidilinn na sprochanna seo legan amach. Go handúil hééis anléisiíon ar thorthaí taide, bí muid an an duchirtaí nó dúchláin nó barnaí ahand na réimsí éagsúla an taal, agus bíonn sé go sprochann sin na barnaí sin na léana. Ar a gcuid chéanna, má thugam muid fao dearg go bhfuil láideachtaí an mar hampla cleachtas fábhreachtanga a bhaim a réimse faoi le, bíonn sé go sprochan an cleachta sin a chothú agus a bhónú agus an réimse sin a chuineal láidir. Aon bhfuil muid ag ddíirí ar spricphobal ina bhfuil an Gaeilge mar bhain commerceide acu, tá muid a plé fásta leis an mhór ceantar agus ceim muid a gcónaí sin a ghlapaí an ardil nar tá muid a plé le strategy thuginn. Is dóilm gur speisialtóirí mid a dtíobhann obaráigide agus ceanna na fáin a gur réní mid sin a bhar a chéan go bhfuil pobal aitheanta ag íos ar leith ina bhfuil an teanga mar cheanga lífa acu frís na Gael scána. Bhris mid síos na spriccanna ar bhain téimiúil agus híos faoin na spriccanna sin tá gríomhaíochtaí atá ag ascairt ar bhain practicálta bí muid a plé le éideachas insa phobal. Agus ag ascairt ón téime sin maidid le éideachas insa phobal, bíonn tionscadal pobal a gin a ag plé chuid mhór le úsid thóisialta na teanga a chur chun cin. Chuid acu sin a dhéiríonn ar thuisiúda tá Gaeilge sealbhí acu hána héan mar cheanga lífa, agus chuid acu fásta a ddéirí ar ólam nuairí. Nuair a bhíonn na sprochanna socraí, caithfidh muid gríomhaíochtaí a legan amach le cuidiúlinn na sprochanna a bhaint amach. Mullen na sainiolaithe aithúirt ar thrí réí faoi le mar chuid go aon idir gháilteanga, sé sin cumastanga, clachtastanga agus dearcatanga. Tá cumastanga intice an bhfuil an duine nó na daoine in an Gaeilge labhairt. Ban an clachtastanga leis a go an núsáid muid teangacha agus dearcatanga leis na rudaí a chreidir muid faoi hangacha. Ar nó tá baint ag na trí réí seo le chéile, agus is chá go bhain go le bhaimar leog má tá aonrá le bhéir Blanatanga. Ó híomh an áige agus ó híomh chuirsí pobal, cin méid gurú na tionscadal thóisialta chun úsís na teanga a chothú. So bhí muid plé le cumann brothaíochta, cumann éascaráachta, cumann seoide, cumann cágaráachta, agus bú sin géirí a bheith ag ddíireadh isteach ar an teanga a chur chun beochta taobh amuigh den airneal formúil. Ní déanann chuid bhfuir amachtaí teirlí inta ceantar, but a lá na daoine bheith teach thugainn, bhí bearla acu. Bhí sé ag fólam na Gaeilge ag freastal ar rangna sagin, but nar a bhas méid iad le teismóirí a bhí ag tógáil pláistí sagu na Gaeilge, críochnaí an bhéarla in uachtar. So ceann na rudaí a rimid na gur bhainaí méid mogul ar a bhainnim si agus cí, a bhíon an seo go seachtain ar an cédainn agus níró curú ag bearlóirí.
Higanrod agus an amna bíon daoine mé compar that sin, but is cinú into practical de fur cúiseach a bhíon ónar daobh si de mar bhí meidir fáile amach gurú gáach feiceanna éagsúláin. Agus gríomhíochtaí áránú, caithear suoine níomháin dheis na úsáide agus fólamatanga tholáthar, a th sprágaí chomá. Se sin ceacha iad sprágar an pobl le freastal le ranganí nó imeachtaí nó rudí an cheanal sin. Chomála sin caithear suointú ar struchtúr takeíocht a chuí, le cinnte gur féidir na gríomhíochtaí a chur bhaim go héifachtach. Beidir go méid cuasaí taistil le socrú nó cineirí le fostú, tá sé tátacht na rudí sin ar fád a honrú sa blantanga. Moltar na pointe seo lena sa clúdach mar chuid go gach gríomhiocht sa blantanga. Aim agus chuirsí is bachta ar mé gceist, an taobh freigarchas agus na pártaí leathuair leog, an tréimh se feimimúchan agus an costa sa bhés a gceist, agus an mó monitúireachta. Ma tá caidean na nimachtaí ard agus ma tá an cur hiige, plánalte, cóháite agus bunaithe ar spricana a tá leogcha amach ar bhain strátaí seach, tá ma déine deangaanta sin an taithe a tugann gomórtaí ábhada daoine a bhhaile isteach. Agus is stoilm ná agat túr na gríomhíochtaí, a ag ascairt óna spricana sin agus na tionscadal. Bí meid a gcónaí géirí cinse a dhéanú go bhfuil meid ag tagart siar don mór spric. Le hachar mar dionar sin, is as a bhí se ascairíonn na sprocnaí, agus tasaíonn gríomhíochtaí faoi gach sproc le cuidiú linn an sproc amhaint amach. Bethór gomach na sprocna seo sonrach go leor, agus caithear bheith níos sonraí ríist agus na gríomhíochtaí há legan amach. Bethór suoine ar chumastanga, ar chhlaachtasanga agus ar dhearcatanga, ar dheisina agus spreagaí, agus ar struchtúr takeíocht do chuí a thólathair leis na gríomhíochtaí a chur bhaim. Déan teagháil le gláir na ngáil le tuile eolais, cuidiú agus trúr maidir leis blánátanga.